Kembali lagi di channel saya Agung Prasojo. Tentunya kali ini saya akan membagikan tutorial cara menghilangkan batuk dengan kecap dan jeruk nipis ya guys. Pertama-tama kita akan mengiris jeruknya dulu ya guys. Ini pakai jeruk nipis guys, dan di sini ada pohonnya ini guys. Ini banyak sekali ini jeruknya nih guys, kecil-kecil ini guys. Iya, buka mana ya, buka. Ada yang ngundi? Ada yang ngundi? Ini baru membuka kecapnya ya guys, ini guys. Ini kecapnya, ini turahan dari kemarin yang kita bikin sate itu guys. Ini tutorialnya ini sangat mudah, ini cuman ada dua bahan yang digunakan, ada jeruk sama kecap, sudah cukup. Nah, diolesin ke jeruknya ya guys, ini guys. Jangan lupa pakai jeruk nipis, dituangin secukupnya saja, nggak usah kebanyakan. Nah, dioles-olesin guys biar merata. Oke, cukup segitu. Terus di nganu guys, di bares. Bismillahirrahmanirrahim. Ini rayo. Nah itu guys, cuman gitu tuh bang. Mantap kan? Mantap. Kecut-kecutnya lo, yang penting mari waktunya guys. Cukup simpel dan mudah ini guys, bisa ditiru nih, nggak berbahaya ini guys. Mantap guys. Ini guys, mana? Apa pak? Aku. Oh. Kinare dia. Heeh. Udah selesai sini guys. Mantap guys, mantap sekali guys. Kita berhenti sekali lagi guys. Ini guys, mantap. Boleh dicoba nih untuk menghilangkan batuk ini guys. Oke guys, nampaknya sudah habis nih guys. Video kali ini cukup di sini dulu ya guys. Jangan lupa subscribe, komen, dan like. Terima kasih.